Shalom. Selamat hari Minggu semuanya. Mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, pada hari Minggu ini kita masih diberikan Tuhan kesempatan untuk bisa mengikuti ibadah Minggu. Mari kita berikan syukur kita kepada Tuhan atas kebaikan Tuhan. Kita berikan syukur kita atas pertolongan yang telah Tuhan berikan. Tidak pernah ditinggalkan-Nya, setiap waktu kita diperhatikan-Nya. Mari kita nyanyikan, "Kuberikan Syukurku." Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu si ulang tahun ketubuhen, bage pe selamat ulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu kam kerina, sehat-sehat, panjang umur. Tuhan memberkati. Runggun gereja ngataken melala bujur man bandu ngawani perpulungen si enggo nehken persembahan ucapan syukur, bage ka pe si enggo nehken persembahan perpuluhen. Tuhan si masu-masu i bas kerina pendahinndu, Tuhan ersimulih man bandu kerina. Dibata si masu-masu. Man banta ngawani perpulungen si langa nehken persembahenta, enggo banci siserahken ku bendahara runggunta. Berita diakonia. Baba i bas toto kekelengenta Nora Nande Dimi Purba beru Ginting si sangana i bas perobaten intensif, gelah kekelengenta enda megegeh ia ras lampas sehat. Tuhan si masu-masu. Kebaktin ngapuli nandangi keluarga Bapa Hosana Ginting ras diaken Nande Eli Tarigan ilakoken wari enda, wari Minggu berngi jam 10.30. Iarapken man banta kerina jemaat maka siaturken waktunta guna reh ku gereja, ingan ngapuli ibahan i gereja. Selanjutna, man banta orang tua, si anakta si erlajar katekisasi, maka sidorong tah pe sipersingeti anakta tetap ngikuti pelajaran melalui Zoom, gelahna ula absen-absen. Jadwal erlajar e me Jumat, Sabtu, ras Minggu. I bas ibadahta enda, minggu enda piga-piga anakta ipetandaken man banta kerina kerna uga sura-sura anakta enda. Sidengkehken ras-ras, e maka man bandu anak kami teluna, ku depan enda kam petandakenndu dirindu. Ipersilahken man bandu. Salam mejuah-juah man kita kerina, selamat wari Minggu. Pertandanken aku, Andrea Sonia beru Purba, bere-bere Perangin-angin, rumahta arah Kabanjahe nari. Aku jenda tading bas Kembangan, erdahin bas salah satu bank swasta i Jakarta. Gundari aku sangana erlajar katekisasi guna man peridinken, e saja si man kusampaiken, bujur, salam mejuah-juah. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Bapa Pendeta ras Nora, Bapa Nande, turang ras senina. Pertandaken, gelarku Armil, aku i bas NTT nari, i Gereja Masehi Injili di Timor. Pekerjaan saya pegawai negeri sipil. Aku ras calon ndeharaku, Ayu Lestari beru Sembiring Pelawi, i bas runggun GBKP Susuk nari. Mejuah-juah, shalom. Shalom, selamat hari Minggu man banta kerina, Bapa Nande, turang ras senina. Pertandaken, gelarku Ayu Lestari. Aku beru Sembiring Pelawi, bere-bere Keliat, Kempu Sembiring Muham. I jenda mindo ijin aku man kam kerina, bapa nande, turang ras senina, i ja kami duana ate kami melakuken pemasu-masun i bas GBKP Pos Pengumben enda, i bas tanggal 18 September 2020, jam 9 pagi. Aku i bas runggun GBKP Susuk nari, Bapa Sembiring Pelawi, nandeku beru Keliat. Sibar endam perkenalan singkat i bas kami nari, bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur ninta man anakta, mari ras-ras kita ngaloken anakta enda, meriah ukurta, enggo banci kita bergabung ras anakta enda. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita, ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara ukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Tuhan si masu-masu. Perpulungen, mari ras-ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, ayat 1 ras 3. Minggu Budaya enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Amin. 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 Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Markus 7 ayat 23. Erpalasken kata enda, sipuji Tuhan alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 41 ayat 1. Perpulungen kundul. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Enda silakoken secara responsoria. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nempa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari suari ras berngi. ItepaNa sinuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal, jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idiloNa pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe si nampati. Andiko seh kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta maka kidekah kita nggeluh la kita lupa perbahan Dibata man banta. Turiken dingen ajarkenlah e man anak-anakta ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu si erbahan nggeluh kami mehuli, sebab e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 196 ayat 1 ras si peduaken. la ngasupen manusia nggeluh i bas perukuren. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisik-siki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? Paksa teneng ibenaken. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ende-enden, Kitab Ende-enden nomor 436, siendeken si pemena saja. Alu mehamat, perpulungen asa bancinya tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sialoi kata enda, sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 21, sendeken ayat 1 saja. Perpulungen kundul, Kata Dibata si jadi ogen i bas minggu si sendah, ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 22, ayat 22 seh 29. Bagenda katana. Ola rugiken kalak musil, erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen, ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Iusihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup nggalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas idahikenna dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeleh berdarah sadandu, kusembah Kam i bas geluhku. ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, i jenda kami enggo ersikap, Tuhan, guna begiken KataNdu sada bagin. Mindo kami gelah KesahNdu si Badia si ngajari kami kerinana, gelah iangkai kami kerna sura-sura Tuhan, jenari mindo kami pengasupNdu kami, Tuhan, i bas kami dalanken KataNdu enda, i bas geluh kami kelubena. Terlebih i bas Minggu Budaya, tentu lit pengajaren-pengajaren penting si atendu pesehndu man kami, rikutken budaya kami kalak Karo, gelah tuhu-tuhu erlajar kami, Tuhan, arah KataNdu enda. Ngerana Kam man kami, o Tuhan, kami anak-anakNdu enggo sikap guna begiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badia i bas Kitap Lukas 12 ayat 13 seh 21. Lukas 12 ayat 13 seh 21. Enda iogeken kami secara tunggal. Judulna Perumpamaan kerna Kalak Bayak si Lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Jesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinku mbagiken erta-ertandu." Tole nina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah, maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sabap kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit bas ia, aminna uga gia ia bayakna." E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda, "Lit me sekalak bayak, melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, 'Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?' Nina ka i bas ukurna, 'Bagenda kubahan. Kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, "Malem atendu, o tendingku, sabap melala enggo ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah." Tapi nina Dibata man bana, "O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Seh jenda kata Dibata si jadi oratenta. Mejuah-juah man banta kerinana. Perpulungen si kelengi Tuhan, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, sebab lias ras perkuah ateNa tetap ngarak-ngarak kegeluhenta seh paksa enda. Amin pe situasi pandemi COVID-19 enda langa sieteh, dingen ngenda ngadina, malahen sidah i bas berita informasi-informasi justru semakin mewabah i bas negerinta enda. Erkiteken si e, mari tetaplah kita waspada ras disiplin guna mematuhi protokol kesehatan. Sijaga dirinta, bage pe sijaga ka kalak si deban, gelah terhindar kita kerina i bas wabah COVID-19 enda. Minggu enda igelari Minggu Budaya si Pemena. Kai kin pentingna man gerejanta GBKP seh makana lit iaturken kerna liturgi Minggu Budaya enda? Tentuna enda gelahna kerina kita selaku warga GBKP bertanggung jawab kita guna melestariken budayanta, budaya Karo, i bas jabunta sekalak-sekalak. Sekaligus kita menyadari bahwa kinatana percampuren budaya lanai banci terhindarken i bas konteks kegeluhenta si teridah enda arah perjabun-perjabun antar suku i bas perpulungenta GBKP enda. Arah minggu enda kita erlajar kerna budaya si benar rikutken Pustaka Si Badia, si hubungken kita kari ras budaya si berkembang i bas paksa gundari enda i tengah-tengah masyarakat bage pe i doni enda. Janah kuga kita kalak Karo nggeluh i bas budayanta si tep-tep wari. E maka tema si seh man banta i bas minggu enda nina, "Bayak i adep-adepen Dibata." Perpulungen si kelengi Tuhan, ngerana kerna kinibayaken, Pustaka Si Badia labo ngelarang kita gelah kita jadi kalak bayak. Sieteh uga Abraham, bapa kerina kalak si tek, ikataken ia sekalak bayak namura. Si jadi masalah man banta e me, lit kalak bayak si la meteh maka kebayakenna e merupaken alat guna nehken kekelengen subuk man Dibata bage pe man manusia, tapi justru la e ilakokenna. Justru ia ndabuh ku bas meganjang rukur bage pe merangap i bas ndatken erta ndai. Tentuna biak si bagena la ngena ate Dibata, terlebih adi kebayaken e jadi perayaken nggeluh, erbahanca nterem kalak lanai mbiar erbahan kejahaten. Lanai ia saling menghargai antar manusia. Lanai ia kepate man kalak si deban. La ngena atena kebujuren, la ngena atena keadilen. Janah si e me kerina ipertontonken gundari enda man banta, terlebih i bas jaman internet enda. I ja sieteh maka terbuka kal man kerina masyarakat si lit HP-na, lit datana, peluang bisnis guna ndatken sen ras kebayaken, seh kal buena bentukna carana. Jenari nterem jelma lanai ermalu-malu make kerina cara gelah dat sen. Penipuan tempa-tempa kita menang undian, penipuan melalui pinjaman online, bage pe arah berita-berita hoax si berkembang. E makana arah telu bagin Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari enda, subuk arah invokasio, pengogen, bage pe khotbah, erlajar kita kerna kuga kin arusna kita ndatken erta-erta i bas doni enda. Bage pe erlajar kita kebayaken si kuga nge si arus iayaki i bas kegeluhenta. Mari sinen lebe, bagin si pemena arah invokasio si ngerana kerna dua hal, e me: Si erbahanca manusia keliamen ternyata labo kai si i darat nari si bengket ku bas manusia, tapi kai si ndarat i bas manusia nari. Artina maka, i bas ukur manusia nari nge reh sura-sura si jahat, si erbahanca manusia ndalanken lagu langkah si la mehuli. Salah sada tampilenna e me kap kerangapen. Merangap, adi sinen bas Pustaka Si Badia, enda ikatakenna merangap sama dengan man bangku kerinana. Alu terjemahen e banci kataken bahwa konotasi merangap enda negatif, la mehuli. Misalna, lit kalak merangap kerna pangan. Lit ka kalak merangap kerna erta-erta. Lit ka kalak merangap kerna jabaten. Lit ka kalak merangap kerna pendahin. Lit ka deba merangap ngerana. Kerina enda konotasina negatif. Bagin si peduaken si itekanken arah invokasi enda e me, Yesus berusaha mengkritik kalak Parisi gelah ula min ia pekulah-kulah, ula ia munafik i bas kegeluhen. Engkai maka bage? Sebab kalak Parisi nggit kal ngerana, bage pe ngajarken kerna undang-undang, rikut pe ras larangen-larangen arah undang-undang ndai, si pada dasarna enda enggo sangat melenceng arah kai si isuraken Dibata man manusia. Kalak Parisi enda nggit kal ia bermuka manis, bermulut manis, janah si e biasa ipertontonkenna i lebe-lebe jelma si nterem. Amin pe mungkin saja labo bagi ukurna kai si bahanna e, Dibata la ngena atena adi kita nggeluh pekulah-kulah ntah pe munafik. Jenari i bas pengogenta, lit piga-piga hal si penting guna silakoken i bas kegeluhenta bage pe kita kam si memangku jabaten sue ras profesindu masing-masing. Si pertama idah kami jenda e me, gelahna i bas ndalani kegeluhen enda, ula sempat ngerugiken kalak si deban, terlebih kalak musil. Tentuna enda iarahken kami, ia man si mehamat kam kerina penegak hukum. Ingetlah maka kam enggo iangkat sumpah ras janji i lebe-lebe Dibata. Kam e me wakil Dibata guna mereken perlindungen man kalak si mengalami ketidakadilen. Jenari si peduaken, pandai-pandailah membawa diri. Artina ula salah erteman. Sebab adi teman bergaul e la mehuli, banci langket kebiasaan si la mehuli e ku kita. Peteluken nina, ula erpadan adi labo terdalanken kita, gelah ula kita iutangi kalak. Bage pe ula pepiser baleng juma si enggo itetapken ras-ras. Janah kalak si pantas ndahiken dahinna tentu patut ia iergai jenari mejile pagi karirna. Janah si terakhir katakenna, gelah kita kerina tutus kita i bas pendahinta, labo gelah enggo erdahin. E makana adi siperdiateken i bas pengogen enda, kerina ngerana kerna realitas kegeluhenta si banci jadi kita sebagai subjek atau kita sebagai objek. Janah pengajaren enda penting gelah kita kerina berusaha ndalankenca alu bage kegeluhenta pe banci reh raturna dingen ngena i adep-adepen Tuhan. Gundari bengket kita ku bas bahan khotbahta. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sipelajari kerna uga ndai sekalak arah jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si tadingken bapa kami." Enda bagenda. Erkiteken i bas pasal-pasal sebelumna, i je ituriken bahwa Yesus enggo rusur ngelakoken tanda sengget, bage pe enggo ngelakoken hal-hal si mbelin, si erbahanca kalak si meteh kerna perbahanen Yesus menganggap bahwa adi bage, kai pe urusen ras Yesus pasti terdungi. Bage penganggapen sekalak arah jelma si nterem ndai pe, yakin ia percaya bahwa masalahna ras seninana kerna ertana ndai, adi enda kuturiken man Yesus, Janah kupindoken gelah ia nampati aku ngerungguisa, pasti ia nggit nampatisa atena. Yakin kal ia. Ternyata Yesus la nggit ngerunggui persoalenna ndai. Justru Yesus membuka pemahamenna si lebih mementingken persoalen duniawi asangken persoalen surga. Jesus mpersingeti si mindo ndai gelah metenget nandangi kerangapen, sebab merangap labo banci menjamin geluh manusia. Bicara melala gia erta-ertanta, labo banci nambahi umurta sejengkal lah gia. E makana guna membongkar pemahamenna, ituriken Jesus me sada perumpamaan kerna sekalak perjuma si sukses ras bayakna mura, si menurut ukuren doni, ia adalah orang yang sangat berhasil. Salah kin sesekalak si kenca ia bekerja keras, alu bage datna kebayaken, sukses ia, berhasil ia? Tentu labo salah. Justru kita kerina isuruh Tuhan, gelah kita erdahin alu tutus kidekah kita nggeluh bas doni enda, termasuk pe gelah kita ipasu-pasuna gelah ndatken kebayaken. Tapi arah keberhasilenna e, apakah lit ibahanna si mehuli? Enda jadi penungkunen kerna perumpaman enda. Ternyata la lit kai pe ibahanna si mehuli. Si lit i bas ia e me kesombongen, ras merasa lanai lit persoalenna arah kai si lit bas ia, arah kai si enggo ialokenna i bas paksa si. Si muncul e me keakunna. Iakapna maka kerina si ialokenna e erkiteken gegehna ras beluhna ia ngusahakenca. E maka, labo akapna perlu ia ngataken bujur man Dibata. Kerina banci pakena, sedekah ia nggeluh denga. Justru Jesus ngataken i bas puncak keberhasilenna, erkiteken labo lit kai pe ibahanna si mehuli, bage pe labo lit pengataken bujurna man Tuhan, e maka kematen me si jadi upahna. Arah teks khotbah enda, Jesus ngajari kita, nekanken man banta bahwa si utama i bas geluhta manusia, e me kuga gelahna bayak i adepen Dibata. Kai pe si hasilken manusia, hal si pertama si harus teridah e me kap hubungen manusia ras Dibata si mereken keberhasilen man bana. Bayak i adep-adepen Dibata, ertina makeken kesempaten nggeluh guna erdahin. Dibata jadi pusat i bas kerina keberadaan manusia. Kegeluhen si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit bas kita. Ertina kuga gia buena erta sekalak jelma, labo e jaminen maka malem nari nge atena nggeluh. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas tahun 90-en mungkin pernah sibegi sada ende-enden judulna Bento. Namaku Bento, rumah real estate, mobilku banyak, harta melimpah, orang memanggilku bos eksekutif, tokoh papan atas, atas galanya asik. Bage kira-kira lirikna lagu ndai, bage pe mungkin kita masih inget lagu KKR. Apa yang dicari orang? Uang. Apa yang dicari orang pagi, siang, dan malam? Uang, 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 uang. Bage ka ende-enden KKR si menggambarken bahwa kinibayaken si pahami manusia e me ketika dia memiliki uang yang sangat banyak, harta yang sangat banyak. E makana tema minggu enda ngajak kita gelahna banci siidah bage pe terbuka pikirenta mulihi kerna uga harusna kita bayak i adep-adepen Dibata. Secara sederhana i jenda ibahan kami maka Dibata prinsipna labo ngelarang kita gelah kita jadi kalak bayak. Bahkan sieteh pe bahwa bas proses penciptaan manusia, Dibata enggo mereken kebayaken si seh kal buena man manusia bas paksa si. E makana i bas ayat enda, bahanta sekalenda, mungkin pemahamenta salah dalam arti kinibayaken selama enda perayakenta e me erta-erta. I jenda kita erlajar bahwa kepeken kebayaken e, e me ketika kita kaya di hadapan Tuhan, bukan kaya secara materi. Perpulungen si kelengi Tuhan, mungkin pernah kita begi, ya, kerna sada turi-turin kalak Karo si biasa merenda ituriken bapa ntah nande man anakna, turi-turin si Pantas Teralang. Kuga turi-turin e banci ituriken kami banta kerinana, janah arah si e kari kita erlajar kai kin pesan turi-turin e man kalak Karo si megikenca. Nina bagena, i bas sada kuta lit me sekalak si tergelar Pantas Teralang. Anak kutana ras kuta-kuta sekelewetna rusur lit kalak kebenen. Megati bene kerbona, kenca bage lembuna, kambing, manuk, bage pe barang-barang si debanna. Janah tep-tep kali kebenen, rusur ka dat barang si bene e mulihken, sebab si Pantas Teralang banci nuduhken barang ntah asu-asu si bene man si empu barang e mulihken. Luar biasa si Pantas Teralang enda. E makana Pantas Teralang enggo mbar ras terberita sebagai sekalak guru si mesinteng pemetehna. Adi lit kenca kalak kebenen, minter dahina si Pantas Teralang gelah ndaramisa. Ia pe biasana la mekisat man suruhen. Erbage-bage cara ibahanna ncidahken kinibeluhenna ndarami si bene. Misalna arah tabas-tabas, jenari tuduhkenna ingan pemunin si bene e man si madasa, "Jah darami," nina. Minter ka dat! Ntah pe ertabas-tabas ia jenari ibuatna kayu-kayu siampar, isampetkenna ku datas ku ja kari penuduhken kayu-kayu ndai, ku je ikutken, iluih-luihina bage seh dungna kayu-kayu si benterkenna ku datas seh ku ingan barang si bene ndai. Tep-tep kali dat barang si bene, ibereken kalak rusur bana beras pukulen, manuk ras duit sebagai tanda gelah mesinteng pemetehna. Melala rusur carana kuga Pantas Teralang ngelakoken kinigurunna ndarami kai-kai saja si lit bene i bas kutana ras kuta-kuta sekelewetna. Gelarna enggo termurmur mesinteng. Sekali jadi bene me putri raja. Enggo mbue usaha ndaramisa si lakoken raja, tapi lalap la dat putrina ndai. Nterem enggo guru-guru si erpemeteh erbahan usaha, tapi kerina sia-sia. Erkiteken lalap langa rasil, ibahan raja me pengumumen, momo sayembara, ndarami putri raja si bene. Isi momo raja e me, ise kari ndatken putri raja si bene, ibereken putri raja e jadi ndeharana. Tapi adi la datsa, iukum pancung me ia. Enda me isi momo raja ras upahna man pemenangna. Pantas Teralang lalap la nggit ngikuti sayembara. Ngidah bage termurmurna gelarna guru si mesinteng, tapi la ia nggit, janah mamang ukur kalak. Kerina kalak mindo Pantas Teralang ikut sayembara, tapi la ia nggit. Kedungenna, kerina anak kuta ras raja memaksa Pantas Teralang guna ngikuti sayembara ndarami putri raja si bene. Alu terpaksa, reh me Pantas Teralang, ibuatna kudin taneh ras jong tua. Isaukna jong ndai seh enggo mbeltuken mbecih. "Hiah, enggo ertabas Pantas Teralang," nina jelma si nterem kerina. Kenca mbecih jong ndai lit mistak ndarat. Permbecih jong ndai pe ikutkenna ndarami putri raja si bene. Terus idalanina, tapi lalap la jumpa. Tunggul me Pantas Teralang sebab la datsa. Dungna tereteh me maka gelgel nari Pantas Teralang nge si rusur nangkoi barang ntah asuh-asuhen anak kuta e. Kepeken piserna barang-barang ntah asuh-asuhen kalak e, kenca bage ia ka petempa-tempa dirina sebagai guru mbelin ndarami barang kalak si bene. Gelgel e tep-tep kali kenca ia isuruh ndarami barang si bene, ibereken kalak si kebenen e ka upahna, janah gelarna termurmur sebagai guru si mesinteng. Sekali ndai tunggul me Pantas Teralang, teridah me taki pacikna sedekah enda. Perban labo ia si muniken putri raja si bene e, e maka labo ka ia ngasup ndaramisa ras ndatkenca. Erkiteken enggo ikut ia sayembara, janah la datsa putri raja, sue ras perintah raja, maka si Pantas Teralang dungna ia pe ihukum pancung. Isi pengajaren turi-turin kalak Karo enda e me, si mbau e uga pe pemuniken tetap nge mbau. Si peduaken, tutuslah erdahin janah bahanlah si mehuli man kerina jelma. Ate kami ngatakenca arah turi-turin enda bahwa tentu mbue denga nge turi-turin si enggo sipelajari, sibegiken arah orang tuata, si mereken pengajaren nasehat man banta selaku anak-anakna gelah kita banci nggeluh alu mehuli. E makana i bas kita memasuki Minggu Budaya enda, bagi ning kami ndai dari awal makana kai hubungen minggu enda ras budayanta. Si pertama tentu bagi sieteh ras-ras bahwa i bas budayanta lit filosofi kehidupan masyarakat Karo si ngataken, mehamat erkalimbubu, medes ersenina, metami eranak beru. Tentuna enda me si jadi rahasia ntah pe kunci si mengiket kersadanta selaku kalak Karo. Janah adi enda la sipeseh man anak-anakta, apalagi anak-anakta si tading i bas kota besar enda, langkana enda, tentu saja enda banci terjadi me pagi erosi kerna budayanta. Sebagai contoh, ningku man banta bagenda. Ia pengalaman kami i bas pelayanan maka lit kalak Karo, anak perana, ia labo campuren, tapi asli kalak Karo. Tapi kenca bagi kami sangana ia jumpa ras mamana kal, labo ma nina, tapi, "Selamat pagi, Om." Man mamina, "Selamat pagi, Tante," nina. Padahal mamana kal, mamina kal. Tentu enda gambaren bahwa lit si salah i bas kita selaku orang tua, i bas kita ngajarken anak-anakta i bas ertutur, i bas ngergaken secara adat, enda kepeken langa tersampaiken man anak-anakta. E makana ning kami jenda, marilah ras-ras kita bertanggung jawab, gelahna dari sisi adat siajari anak-anakta enda, gelah erlajar ia kerna adat istiadat kalak Karo. Paling tidak, beluh ia ertutur. Adi ngerana ia man banta orang tuana, seh-seh ia ngerana, mama, mami, kila, bibi, turang, impal. Labo kai pe, pak, bi, la bage ngenca, tapi seh-sehen ia ngerana. Enda la gampang i bas konteksta, i bas Jakarta enda erkiteken memang ia minat tah pe semangat i bas anak-anakta enda pe seh-seh kam ngerana anakku ningen, mon-mon ia agak simpel-simpel saja, la bagi kita si agak muri kal kita di ngerana man orang tua. Jenari sipeduaken uga budaya si genduari enda si banci menghantam budaya Karo. Enggo mulai tergerus, contoh kerna bahasa. Dakam aku sangana erlajar ngawan, ngajari anak-anak ngawan. Lit ia 10 kalak, siwah kalak, dua ngenca angkana bahasa Karo. E makana i bas lajar ngawan pake Zoom enggo harus bahasa Indonesia. Rende pe pake bahasa Indonesia. Daripada la angkana tiku ka dage bage. Nah, tentu ngatakenca makana la ka bo harus i gereja ena inganna ka erlajar bahasa Karo. Tapi i rumah nari nge inganna ia erlajar bahasa Karo. Adi ku gereja ia jumpa ras bahasa Karo, enggo enteng akapna guna menghadapisa. Enda perben. Bage pe dari segi kai si iwarisken oleh nini bulangta nai kerna tradisi Karo, e pe enggo mulai hampir tergerus. Katakanlah gundari, ya, kerna tari-tarian. Ya, puji Tuhan, lit denga anak-anakta si berminat guna latihen tari Karo i bas gerejanta enda. Tapi adi sinen gundari dakam orang lebih suka, lebih tertarik ketika enggo ersora keyboard e, ape kali je gendang salihna, Mamre Moria pe dakam la arapna ia pe langsung tedis arah ingan kundulna masuk ku lapangen guna landek perban kai, perban bebas i je landekna, la bagi landek piso surit ntah pe roti manis, ape kali serangke si kadang-kadang musi awak e ngendekkenca ku teruh, ku datas. Adi keyboard, bebas. Artina ngataken bahwa hal-hal si bagena sidah kerinana bahwa enda akan mengancam kerna budayanta si banci jadi. Oh, ternyata anak-anakta ngidah. Oh, bage kepeken menari landek kalak Karo, keyboard, kai-kai keyboard. Perban la idahna kita landek piso surit. La idahna bapana nandena landek lima serangke. Idahna e me keyboard, keyboard, keyboard. Jenari ape ka dalam rangka menggunakan alat-alat musik. Enggo ndauh kal ketadingen anak-anakta enda. E makana dari sisi enda ndai kerinana, mari ras-ras kita merenungken mulihi. Alu bage i bas Minggu Budaya enda, kita la hanya sekedar memahami kerna pentingna hubungenta si mehuli ras Tuhan, arah kebayakenta si tuhu e me kebayakenta ras Dibata, labo kebayaken si deban ape ka kebayaken erta-erta, tapi uga gelahna ngasup kita sebagai orang-orang Kristen si bertanggung jawab guna menjaga gelahna budayanta si mehuli enda siajarken man anak-anakta. Bage pe budaya-budaya si lit bas doni enda pe siajarken man anakta, ras budaya bas Pustaka Si Badia pe siajarken man anakta. Kerina enda banci memperkaya kita i bas budayanta. Bagenem kata enda ipeseh kami man banta kerinana, terpuji gelar Tuhan arah kata si enggo ibegi kita. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, bujur arah kataNdu si enggo ibegi kami. I ja enggo persingetNdu kami, gelah kai pe perayaken kami ku lebe enda, si utama e me uga gelahna kami rembak ras Kam. Janah kebayaken kami labo kebayaken erta-erta, ntah pe meganjangna pangkat kami, ntah pe uga beluhna kami, tapi uga gelahna kami enda bayak i adep-adepenNdu. Bayak dalam arti uga gelahna i bas kami rukur mehuli, i bas kami ngerana pe mehuli, i bas kami ncibalken kegeluhen kami pe mehuli. Bage me si ngena ateNdu, Tuhan, ibahan kami ku lebe enda. Janah enda me si erbahanca kami ndatken keberhasilen, keberuntungen. Subuk i doni enda pe ipas-pasundu kami, bage pe pepagi Tuhan kenca kami mate, iberekenNdu man kami kegeluhen si rasa lalap. Sempurnakenndu kataNdu enda Tuhan, gelah kami selaku orang tua pe bertanggung jawab guna ngajarken kai kin nilai-nilai budaya selaku kalak Karo man anak-anak kami, gelah kerina kami ngangkaisa jenari tetap enda iprakteken kami Tuhan i bas jabu kami, bage pe bas lingkungan kami tengah-tengah gerejaNdu. Bage me toto kami Tuhan, sempurnakenndu kataNdu, reh kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkelulunna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam. Sepaksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas Roma 12 ayat 1 ras 2 nina bagenda, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung si pepulung persembahenta, i bas waktuna pagi siendesken man bendahara man runggun gereja, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 445, bagin pemena saja. Mari ras-ras kita notoken persembahenta, bage pe kari terusken ku doa syafaat. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, bujur Tuhan, i bas paksa enda ipengasupNdu kami guna ngulihken kai si enggo iberekenNdu man kami arah persembahen kami. Mindo kami gelah ipas-pasuNdu pebadiakenNdu, gelah gerejaNdu pe erngasupna arah beluhna, i bas ia ndahiken dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami, nandangi kerina serayanNdu, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, guru-guru KKR, pengurus kategorial, pengurus PJJ, panitia-panitia ras kerina seksi-seksi. Kerina serayanNdu enda enggo ngaku i adep-adepenNdu, Tuhan. Maka isehkenna dahinna alu tutus, alu dem tanggung jawab, erkemalangen ia ndahiken dahin-dahin enda man Tuhan. E maka Kam si masu-masu, si ngkuhisa, gelah tuhu-tuhu Tetap ia semangat, Tuhan, ndahiken dahin Tuhan rikutken dahin-dahin si enggo ampekenndu man bana sekalak-sekalak. O Tuhan, ertoto kami kerna anak-anak kami i bas tumbuh kembangna, i bas erlajarna, i bas kuliahna, i bas pendahinna, bage pe i bas pergaulenna. Kam si masu-masu gelah tetap ia mejuah-juah, Tuhan. Bage pe berekenndu keberhasilen keberuntungen man bana, semakana malem atena pagi tetap Kam ipermuliakenna i bas geluhna. O Tuhan, tetap kami ertoto kerna orang tua kami Saitun, i bas umur si enggo gedang berekenndu, lit ia si sangana i bas kurang sehat, o Tuhan. Kam dage si masu-masu kerina tambar si nemna, bage pe pasu-pasu keluarga si mendampingi ia. Tambah-tambahindu keren ukur, gelah arah si e, Tuhan, tetap ia ngataken bujur man bandu. Amin pe gegehna kurang, Tuhan, tapi gegeh Tuhan igejapkenna tuhu-tuhu serta kal i bas geluhna. O Tuhan, ertoto kami i jenda kerna anak-anakndu si ulang tahun, subuk ulang tahun kelahiren, bage pe ulang tahun perjabun, i bas minggu si lewat, bage pe sada minggu ku lebe enda. O Tuhan si melias, Kam tetap si mereken kesehaten, panjang umur man bana kerinana. Man anak-anakndu si ulang tahun, si ia i bas sekolah, Tuhan, sampatindu ia bas sekolahna. Si enggo erdahin, sampati ia bas pendahinna. Si enggo metua, Tuhan, arak-arakndu ia i bas metuana. O Tuhan, ertoto kami jenda kerna anak-anakndu si kurang sehat. Inget kami kerna Nora diaken Bapa Dimi Purba beru Ginting, si enggo ibenakenna, Tuhan, guna ndalani tindakan pengobaten kemoterapi ras radioterapi. O Tuhan, Kam si mereken gegeh man Nora enda i bas ngalakenca. Sampati ia, Tuhan, gelah igejapkenna makana Kam tetap rembak ras ia i bas ndalani tindaken enda. Bage pe pasu-pasundu kemahenndu ras anak-anak, si terus setia mereken dukungen semangat man Nora enda. Bage pe, o Tuhan, piga-piga perpulungenndu si sangana ia ertambar berobat jalan, Nande Pagit Tarigan beru Sebayang, Nande Kalpin Singarimbun beru Karo. O Tuhan, enda pe endesken kami man bandu. Kamlah si masu-masu orang tua kami enda i bas ia berobat. Sampati, Tuhan, gelah ia pe banci reh sehatna ku lebe enda. Bage pe inget kami kerna anak kami, Daniel Sembiring. I ja, Tuhan, arah kuasa keleng atendu, ia pe enggo semakin sehat. Ngarap kami, Bapa, gelah ku lebe enda ia reh sehatna. Kam dage si masu-masu kemahenndu pe sada jabu, i bas ia tetap mereken pendampingen perawaten man anak kami enda. Gelah kuasa Tuhan tetap hadir guna mimpin ia ku lebe enda pe ia tuhu-tuhu semakin sehat. O Tuhan, ertoto kami jenda, e me kerna situasi si terjadi i sekelewet kami, Tuhan, wabah Covid, i bas pertambahenna si luar biasa, Bapa, enda erbahanca kami harus semakin waspada, gelah ula kami sempat kena wabah enda. E maka sampatindu perpulungenndu, bage pe ras kerina warga masyarakat, gelah kami saling menjaga, Tuhan. Kami lebih tertib, lebih disiplin ngikuti protokol kesehatan si lit. Alu bage kami tuhu-tuhu terhindar i bas wabah Covid enda. Bage pe Kam tetap si masu-masu kerina paramedis si tetap semangat, Tuhan, i bas ia mbereken pelayanan man kerina pasien i rumah sakit. Bage pe pasu-pasundu kerina pasien, ijinkenndu ia, Tuhan, lako ndatken kesembuhen i bas Kam nari. O Bapa, ertoto kami kerna anak-anakndu si enggo nehken pengataken bujur, bage pe nehken perpuluhenna. O Bapa, Kam si masu-masu ia, gelah arah kai si enggo persembahkenna man Tuhan, idahna maka kuasa keleng atendu, pemasu-masundu, tuhu-tuhu simpar kal man bana. Bujur Bapa, Kam dage si ngkuhi kerna pemindon kami enda. Alu bage Tuhan, kai pe si menjadi sura-sura kami arah perkuah atendu, Ijinkenndu kami, Tuhan, ngaloken kerina si mehuli, bagi si ngaturkenndu man kami sekalak-sekalak. Bagenda me toto kami, terpuji Kam, Tuhan, alokenndu persembahen kami, sebab reh kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata si lakoken secara responsoria. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata engkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepaNdu si deban. Mari dage sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu rende kita arah Kitab Ende-endenta 309, siendeken bagin pemena saja. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tendeng kami bas kegeluhen, kataNdu si man galangen, gelah tangkas kata ras perbahanen, manin kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap perayaken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Ibadahta enggo dung, mari kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah.